Tse dumela re ga sa ka tamala le go tsa tropo kgolo ga brone ke kgomatsa go tukile mme ke le bonye ba bitseng o ka thusa ke na ranolang ka puo ya diata dinthakgolo ke tse puso e tsepame mo thulaganyong ya go aga tropo e ntšha ya Zota City ga o hile gantsi United Kingdom e re e menokeng la hatshe la Botswana mo lenaneong la go heta itsholelo la Botswana Economic Transformation Program ha mo go tsa metshameko bora mapole ba mo gae ba ta phirima bankgisana magwaha mo ntweng ya mapole e duelelwang Tso ha re tsana mo pegong e ko sethoeng lekalana la kanamiso mahoko la puso la BGCIS le ntshitse mokwalo go thagisa setšhaba ka ditshwantsho tsa motsikinyego tse di mo maranyaneng a social media di supa ha tautona advocate Duma Gideon Boko a simolodisitse lenaneo le lešwa la maranyane le le tla duelang badirisi setshwantsho seo go boletswe ha se supa mothusa tautona Renda Bagaolathe a le ruri hatsa ka go tlhalosa ga le thothilwe ka ga molaong puso ya re setshwantsho seo sa motsikinyego ke sa maitirelo mme ebile se dirilwe ka maikalelo a go tsietsa setšhaba le go rotloetsa borukuthi jwa madi go tlhalositswe ga setshwantsho seo se dirilwe ka maranyane a AI go tshwantshisa mantswe le ditebego tsa baeteledipele ka bobedi setšhaba se kopiwa gore se se ka sa phatalatsa ditshwantsho tseo mme ebile se se ka sa buisana kgotsa go reetsa ba ba se phatalatsang ka ba tsietsa go rotloeditswe gore setšhaba se rurigatse ga mananeo othe a kadimo madi e le a boammaaruri pele ga ba ka akanya go a dirisa puso e tlhomamisitse ha ikaeletse go sireletsa batswana botlhe kgatlhanong le borukuthi jotlhe jwa madi jo bo diragalang ka maranyane ga mmogo le mo dikitsisong tse seng tsa boammaaruri se setšhaba tota se rotloediwa go nna pudimatseba le go bega dikgang tsa mothaleo tse di belaetsang kwa go ba molao ha re tswelela le tsone lekalana la diabe la BSE le simolotse dipuisano tsa go thusa dikgwebo tse di setseng di itshetetse tse di potana ga mmogo le makalana ka go harologana go ikwadisa le lekalana leo le gone go ka goroga kwa mmarakeng wa papadisano ka diape mothusa tautona Renda Bagaolathe a re seo ke kgato e tsamaelanang le maiteko a puso a go netefatsa gore methale ya khumo ya kolwa ke bothe le gone gore motswana mongwe le mongwe a nne le seabe mo kgolong ya itsholelo ya lehatshe leno monika se tshwaela ka pego Bokopano jo bo isa kwa pele maitama a puso a go aga itsholelo e eteletsweng pele ke mohama o ikemetseng maikalelo a jone ke go supegetsa dikgwebo ka go farologana le tšhaba eno bokgoni le sebaka sa katego e tanka mmaraka wa papadisano ka diabe. When companies list on the Botswana Stock Exchange, they do more than just gain access to capital. They declare their vision and confidence in their own economy. That is why the government strongly supports efforts by the Botswana Stock Exchange initiatives to engage prospective issuers. Collectively, we are determined to create an environment that welcomes listings from multinationals, from state-owned enterprises, and from ambitious SMEs alike. Le fa go ntse jalo, go na le dikgwetlho tse puso le lekalana la BSE le tsweletseng ka go di tsibogela di tshwana go tshaba go ikwadisa le lekalana la diabe ga bangwe ga mmogo le keletso e kwa tlase ya go beeletsa mo dikhamphaneng tse di potana. Botswana's development story cannot be complete if our financial ecosystem only rewards scale and not potential. I therefore urge our pension funds, our asset managers, and development finance institutions to consider a stronger allocation to emerging enterprises. I urge them to view SME listings as both a financial and developmental imperative. The world is not perfect, but we typically take heart and comfort in the fact that there is a willingness to listen, especially under the new government, to any policy alignment and challenges that are necessary to make it conducive for SMEs to live and to thrive. Risks in Africa are over-exaggerated. We feel that there's strong value. Global equities have done all over the years, but there are concerns on valuations being stretched and there are concerns on value being created.
Lekalana la BSE le thalositse ha dikgwebopotlana di le 5 di tla fiwa sebaka sa go phimelelwa madi a di tshwanetseng go a ntsha jaaka di simolola go ikwadisa le lekalana leo. Monica SETSWANA, BTV News, Gaborone. Mokamedi wa lekalana la Botswana Investment and Trade Center re ke letsusitse o lebile o thomamisitse ha puso e tsepame mo thulaganyong ya go aga toropo e ntšha ya Zotas City gauhile gantsi. O buile se mo phuthegong ya babegadikgang e neng e tshwerwe mo toropokgolo Gaborone. Re o lebile o tsweletse a thalosa ha lekalana la BITC le kanukile ka botalo gore company ya Zotas Group e eteletseng pele thulaganyo eo ya ikanyega. Tsholofela Tombale. Go tlalositswe fa thulaganyo e neng ya ribololwa kwa ditshupong tsa Global Expo ya go aga toropo e ntšha ya Zotas City gaufi le gantsi santse e tsweletse. Lekalana la Botswana Investment and Trade Center le le nang le seabe se segolo mo thulaganyong eo le na la bolela fa company e eteletseng pele thulaganyo e leng Zotas Group e ikanyega mme Batswana ba tshwanetse go nna le tumelo ya gore tsotlhe di tla tsamaya sentle. Zotas Group functions as a master developer entity designed to mobilize project-specific capital through partnership. Company ya Zotas e bereke e le lekalana le le tlhabolola mafaratlhatlha e diretswe go kgobokanya madi a rileng a dikago ka go dirisana mmogo le matlole a puso, dibanka le borakonteraka. Setlhopha sa babeeletsi ba Zotas City se akaretsa makalana a mafatshe a sele. At Global Expo, Mr. Didier Drogba and Emil Heskey, some of you would have met them. We can't overemphasize the opportunities that Ga re ke ra gatelela thata dibaka tse di tla nnang teng fa toropo eno e tlhomiwa. Sa ntlha go tla nna le ditiro tse dintsi tse di tla tlhamiwang ka nako ya fa go agiwa le ka nako e di-company di bulang dikgorokong. the actual establishment of the city. Transformation of this scale and of this speed is never easy. It demands courage. Go fetola dilo ka selekanyo seno le ka lebelo leno ga go ka ga nna motlhofo go tlhoka bopelokgale go ikgalemela le go nna seopo sengwe mo maikaelelong. That promises prosperity, radical innovation, and ultimately dignity for our citizens. BITC e ne ya gatelela kgatelopele e e dirilweng go fitlha jaanong. We know whom they are talking to, but at the moment we cannot also reveal because it's a Re itse babeeletsi ba company ya Zotas e buang le bone mme gone jaanong re ka se ke ra ba nankola ka gore ga ba ise ba wetse dipuisano tsa bone. Gone jaanong re tlhoka go sekaseka selo sa konokono se se tla ngokang babeeletsi bao e leng lefatshe. Re setse re dirile tiro ya ntlha e neng e tlhokega gore re kgone go bona lefatshe leo. Ka jalo thulaganyo ya go aga Zotas City e setse e simolotse. structuring that has to take place. Then we say yes, the project is in motion. Company ya Zotas e tlhalosa fa tiro ya go aga toropo e tla simololwa sentle ngwaga o tlang a le fa gare. Tsholofelo Tombale, BTV News, Gaborone. Mthusa tona wa dithaletsanyo le dithamo Reshon Ntlaile o kopile setšhaba go napodima tseba mo go tseneletseng tebang le tshireletsego mo tirisong ya maranyane. A bua ko bokhutong jwa letsholo la go ruta setšhaba ka tiriso ya maranyane e babalesegileng. Mthusa tona re Ntlaile a re go tshwanetse ga nna le thuto e tseneletseng mo lehatsheng leno tebang le tshireletso mo badirising ba maranyane ka dinako tsotlhe. Mojadi Mokibelo wa pega. Mo tshimologong ya kgwedi eno lephata la dithaeletsanyo le dithamo le ne la simolodisa letsholo la go ruta setšhaba ka tshireletsego mo tirisong ya maranyane e bidiwang twantsho borukhuthi ko kgweteng ya mogoditshane mme mo tsatsing leno metseletsele ya ditiragalo tsa letsholo le ya bo e ya bokhutong. Letsholo le ne le itebagantse gape le go sedimisa ditshono ga mmogo le makgwere a pehela a katang le tiriso ya maranyane ga mmogo le ka ga maranyane ao a ka thabololang setšhaba. Ke ka tshwaragano e modia. We have observed that our elders are vulnerable to cybercrime and more often they are Re itemogetse gore bagolo kwa malapeng ba saletse ko marago tebang le bonweenwee jo bo diragalang mo maranyaneng. Ke ka mo makalana a tshwana le la Bokra a tileng ka mananeo a tshwana le a go rutuntsha bagolo. members of our community. The program was delivered in an environment where elders are most likely to be comfortable. Ke ka tshwaragano e modia gore letsholo le la bo le ategile go menagane sa le simolola. We put in significant effort to commemorate this month
in line with the theme building cyber resilience for now. Re dirile go le gontsi re le bokra le bana le seabe ba bangwe go re tuntsha setšhaba ka tiriso e babalesegileng ya maranyane re gorogile kwa mahelong a harologaneng go rarela lehatshe leno re isa molaetsa kwa setšhabeng. Similar cyber awareness campaigns were visible across our social media platforms and mainstream media. So it's important to also teach even our parents and elderly that as much as you like using the internet or connecting. Go botlhokwa go re tuntsha bagolo ba rona kwa malapeng ka tiriso e babalesegileng ya maranyane. Certain emails or marketing flyers that you see crossing by. Letsholo le lene le ngwekile dikolo tse di kgolane mo Gaborone le ne la sedimosa mo go tseneletseng tema le tshireletsego ya tiriso ya maranyane e babalesegileng ga mmogo le go nna le matsipa a tseneletseng ka tiriso ya maranyane e babalesegileng. Mojadi Mokibelo, Botswana Television, Gaborone. Morahe wa balala ba kopa go lemogiwa mmogo le basarwa le manama a bua mo puisanong magareng ga ofisi ya ga mosireletsi le morahe wa banama balala le basarwa ka la bobedi ko Lekgwabe me ana ga ba ike o supile ngongora tebang le gore puo ya selala ya nyelela pego ke yeo ka Neo Modungwa. Mme ana ga ba ike o go tlile puso go babalela ngwao puo le dikitso tsa ngwao ya morafe wa balala segolo jang ka etsweletse ka go nyelela ntateng ya go tlhokafala ga mabutswa pele o tsweletse kopa puso go tlhomamisa tiriso ya molao wa mafatshefatshe wa tsetlana ya bolekgolo le 60 le bohera bongwe yo itebagantseng le go ba sireletsa ba kgwatleng history ya re ha ba goroga mo Lekgwabe ba itletse balala ba agile ka go eastern side ya Lekgwabe gone kwa re leng teng o bitswa Kutaneng a gona le ha ile tlhabollo teng balala ba ha ba hitlhala yalo e ba kgaogangwa ka dikgotla tsotlhe tsa Lekgwabe wena ke re ke tsewa ke isiwa go ga Sebugu ditla ke di dirisegela nna ke a tsewa a isiwa go Kgosing rangwana a tsewa a isiwa go Ngologa bangwe ebile ba dirisa di-NAME tsa dikgotla tseo mme le balala bangwe ba tsewa ba isiwa go ga Mosemele selala se hedile go no go sena mosadi ope wa monama yo nang a tabogetsediwa ko go belegisiwa ko tleliniking kana ko sepatela o na belegisiwa ke monama hela mo lapeng ka matsogo a gago a itse ditshika tsa motho gongwe le gongwe a di tsamayang teng ka menwana ya gagwe hela o re latlhegetse. Motlhotlhomisi mo ofising ya semolao ya Ombudsman Mekelebogile ke botse o supile fa ofisi eo ya atolositswe go akaretsa ditlhotlhomiso tsa dikgang tsa ditshwanelo tsa batho ke ka mo jaanong ba akaretsa merafe e nnang go dikgaolong tse di kgakala le ditlamelo gore ba ba tlhaloganye bao ba sireletse ditshwanelo tsa bone ka gore ha re indigenous people's rights kana ditshwanelo tsa bone indigenous people re ra ditshwanelo tsa gore le kgone gore le ngwao ya lona e sireletsege le tshele botshelo bo le buitseng e ska ya re ditlhabolontsi ditla re bo re lebala gore ko boteng ba gore go na le banama go na le ngwao go na le puo go se unkamile tota re setse re tshaba le go bua puo ya rona a tswelela mme ke botse o na rufaletsa kokoano ya gore ofisi ya Ombudsman e tlamile go tlhomamisa gore ditshwanelo tsa setšhaba sotlhe di a tlotlwa le gore ga gona ope yo tla sallang ko morago e le kantata ya ngwao setho itsholelo kana sekgoreletsi sepehela. Neo Modungwa, Botswana Television, Lekgwabe. Wetshore le boga go bontse boikantsho rona dikgang tsa rona di tswelela jaana. United Kingdom e tlhalosa e eme nokeng lehatshe la Botswana mo lenaneong la go heta itsholelo la Botswana Economic Transformation Program. Se se rurihaditswe tota ke moemedi wa UK mono Botswana le kgaolo ya SADC re Giles Antignep mo puisanong le lekalana la dikgang la BTV News ko Maung ka Laboraro. Re Antignep a re United Kingdom e mo lenaneong la go tsisa bapeeletsi ba thwathwa ko kgaolong ya bokone bo phirimale le hatshe leno lothe. Mpho Aaron wa pega.
e ne ya re morago ga go fetoga ga puso mo Botswana mafatshe a United Kingdom ba tshwanela ke go rotloetsa puso e ntšha le maitlamo a yone a go fetola le go godisa itsholelo. Rejals a re ba lemogile fa go na le bokgoni le diphatlha tse dintsi mo Okavango Delta ga mmogo le sebaka sa go fetha motlakase go dirisiwa ditsatlholego. Tsela e ka yone ba ka e dirisang go thusa lefatshe go fitlhelela lenaneo la ditogamaano tsa go hetha itsholelo kgotsa Economic Transformation Program. His Honour the Vice President was in the UK a few weeks back for the second time this year, speaking to UK investors. Tona ona a le kwa UK biki tse di fetileng e le kgetho la bobedi. Maikaelelo e le go leka go ngoka babeeletsi ba popotla ba ba nang le maikarabelo go tswa UK e le tsela ya go thusa go tsokatsokanya le go hetha itsholelo. Makgobokgobo a Okavango Delta ke lengwe la mafelo a meletswang matlhe bojanala ga mmogo le merafi e tshelang gaufi le diphologolo. Ke ithutile go le gontsi ka fa batho ba tshelang ka teng ko Okavango. Boitseanape jwa go somarola ditsatlholego re ka ithuta go le gontsi mo go bone re le ba UK. Which we can learn from as the UK in the way we practice conservation. Re jaaka UK e le bangwe ba babeeletsi ba popota monogae e ne ya nna matshwanedi go tsosolosa le go godisa botsalano jwa mafatshe ao mabedi mo megameng ya tsa kgwebo, madirelo, motlakase, bojanala le ditsatlholego gareng ga tse dingwe. We're particularly excited around the partnerships we have on renewable energy, which is something that my ministers. Re itumeletse thata botsalano jwa rona mo mogameng wa motlakase segolo jang o fethiwang go dirisiwa ditsatlholego. Botona ba rona ba ne ba kopana go tla ka methale ya go godisa mogamao le gone go fitlhelela seelo sa 50% ka ngwaga wa 2030. Of the population, those that do not benefit from clean energy. Rejals o na tsa sebaka go etela le go lekola bagwebi ba botlana mo maong le mafelo a mabapi e le tsela nngwe ya go utlwa ka matshwenyego le maikaelelo a bone go godisa dikgwebo tsa bone. I roll my sleeves up garb today and meet a lot of small, medium-sized enterprises in Maun and in around Maun who are the face, men and women, the face of economic transformation. Hearing about this. Ke ne ka apola dijase mme ka nna le sebaka sa go lekola dikgwebo botlana mo maung le mafelo a mabapi ka ebile e le bone thuso e rweleng mo hetleng itsholelo. Ke tsere maikutlo a bone. Ke utlwile gape le ka dithuso tse ba di bonang go tswa mo mananeo a ba Botswana le di-BS a tshwana ba tokafala. Of these efforts and how those partnerships between De Beers, between Kashi Trust, between small businesses are helping to grow Botswana's economy. Go ya ka Rejals a re babeeletsi go tswa UK ba kgatlhegela go beeletsa mo lefatsheng leno ka jaana ba re le sireletsegile gape le na le kagiso ebile le na le mmaraka mo mogameng wa bojanala le tshomarelo ditsatlholego. Mpho Aaron, BTV News, Maung. Go ipelaeleng dingwaga tse di lekgolo le bobedi tsa boipuso jwa lefatshe la Turkey mono Gaborone Bosheng. Moemedi wa lefatshe leo mono Re Ahmed Idem K o supile ga tirisano mmogo ya lefatshe la gabo le la Botswana e le botlhokwa hela thata. A re botsalano jwa mafatshe o mabedi bo tla tswelela ka go bonala le mo mogameng e akaretsa ya thuto, temothuo, papadisano le meepo. A re utwepego ka go rata Moranyane. Letsatsi la masoma mabedi le borba bongwe ka kgwedi ya Phalane ke letsatsi la boipuso jwa lefatshe la Turkey. Monongwaga ba ne ba ipelela dingwaga tse di lekgolo le bobedi tsa boipuso jwa lefatshe leo. Moemedi wa lefatshe leo mono Botswana o ne a bua ka botsalano jwa mafatshe ao jo bo simolotseng ka ngwaga wa 1981. Botsalano jo Joaneng a kaya pa mo dingwageng tse di fetileng o ne jwa nonotsha mafatshe ao go nna le kutlwano le tumalano mo dilong tse di farologaneng le mo mahameng e farologaneng. Minister, bilateral relations between Turkey and Botswana have significantly developed in the last year. In my courtesy calls to the honorable ministers, I have emphasized that Turkey stands ready to further develop bilateral relations in all fields on the basis of mutual partnership and benefit. Turkey is here to collaborate with Botswana in overcoming the challenges she faces. Fa gatelela semeemedi wa Turkey a neng a se bua tona wa lephata la mafatshe a sele Dr. Penyo Botali o ne a gatelela maitlamo a puso ya lefatshe leno gore e tla tswelela e berekisana le lefatshe la Turkey go thatafatsa botsala jwa mafatshe o mabedi. Of Turkey on this special day.
Today marks a significant milestone in your nation's history, and we join you in celebrating the progress of Turkish people over the past century. The Republic of Turkey's independence has provided the country with a long-term opportunity to develop into the economic powerhouse it is today. In conclusion, I wish to reaffirm my commitment and that of the government of Botswana to continue collaborating with you and your government to further strengthen the friendly relations and bonds of friendship between our two great nations. Tona Butali o tsweletse ka go tlhalosa fa puso ya Botswana e na le maikaelelo a go bula ofisi ya lefatshe la Botswana ko Ankara kwa lefatsheng la Turkey mo bogaufing. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Tetshware thudumela tsa mahatsasele le khota la ditšhaba la re le tshwentswe ke seemo se se kekelang sa dipolao kwa lehatsheng la Sudan morago ga gore bathabani ba RSF ba bolai makgolokgolo a batho kwa sepateleng kwa El Fasher morago ga go tsaya taolo ya toropokgolo eo e kwa bokone jwa lehatshe leo ka mahelo a peke. Bathabani ba RSF ba tsere taolo kwa toropong ya El Fasher kwa bokone jwa kgaolo ya North Darfur ka tshipi morago ga go pateletsa masole a lehatshe la Sudan go tshaba kwa toropong eo e kwa bophirima jwa kgaolo ya Darfur e ba neng ba setse ba tsere taolo ya yone. Morago ga seo dipego di supile ha bathabani ba RSF ba ne ba tsamaya ntolentwana ba keteka le go thuntsha batho go akarediwa bana le basadi. Dipego tsa re go bolailwe batho ba ka tshwara makgolo tota a le mathano kwa sepateleng sa pelegi sa Saudi se leng sengwe sa dipatela tse di thasetsweng mo ntweng e tsweletseng. Go beletswe ha dithaselo tsa di-drone di ne tsa tswelela magareng ga RSF le masole kwa Blue Nile, South Kordofan, West Darfur le Khartoum. Lekalana la ditshwanelo tsa batho la OHCHR la re le kwadisitse dipolao tse di kwa godimo dintwa tsa ipusulesetso magareng ga merahe kwa El Fasher le kwa Para. Motho a rena mere di tshwere gone ho a re tse jana tsa metshameko le tumong patane. Mototso madumeng ka mogela ka dikgang tsa gago tsa metshameko tsa mosong ono a re di simolle fa ka pego e reng ba ratile barotloetsi ba motshameko wa mabole ba solofetse go tshologela ko Grand Palm Hotel phirimaneng eno jaaka boramabole ba monogaya ao bakwe Zulu Boy Penzulu le Boifang Dolabi ke naope ba tla bo ba nkgisana magwafa mo ditikologong tse di ferang bongwe tsa motshameko wa mabole o duelwang. Bobedi jo bo tla bo bolwela bosimega ba Junior Lightweight Championship ya Botswana. Nto eo e rulagantswe ke Scott Missile Promotion. Dikgang di mo go tshegofatso malepa. Ao bakwe Zulu Boy Mpezulu yo dingwaga tse di 24 a ro dirile tsotlhe tse di tlhokegang go fenya ntwa e ka ikaelela go tswelela a tshegeditse serodumo sa go salatlhagelwa ke ntwa epe mo mosakong wa mapole. Mpezulu o tsena mo ntweng e a fentse metshameko ya gagwe e meraro yotlhe. Opponent ya me ke a itse Dollar B ke boxer ro leng gore sale ke nantse ke mo lebile re ntse re tshameka matcha box. Dollar B ke na le ke motsholetse se go teng ke one se go teng ke sone surprise package but ne by the end of the 31st of October no tota ta itse gore surprise package go ta one tota o bua nnete ka gae ke lebile gore preparation a mentse ta ntsang go tsweng ko ntse ke nna ntse ke simola ke trainer teng re nela thata and I'm ready for Dollar B. Mo letlhakore le lengwe Boifang Dollar B ke naope eno supile fa ikitele tsuba go ya go fa Zulu Boy tatagelo ya gago ya ntlha fa o bedi jo bo tabo bo phaila mo ka la botlhano. Dollar B o tsena mo ntweng e ana le diphenyo tse pedi le tatagelo e lengwe mo metshamekong e le meraro. E ka tiswa metota ntse le ko dimo tota ka gore ke ntse ke pataganetse ke bakatisi ka boitseanape ja bone the likes of Rekuba mang o ntse a thusana le bakatisi ba me gone mo Diamond
e bong Eric Ramasu le bokamoso molaodi. So ikatiso ya me ke dumela gore it's enough for me to knock the boy out ka gore moseno le tota ena ana go tota Remphezulu ana go hetela go di-round tse dingwe ke batla mo kgaopetsa e re round 4 be ke kgaogane le wa lampona lona gore me wounded buffalo so ngwano tota ha ka kgona go emelana le dinjoroma tse ke di tshwereng di hamole. Kgaisano e mabole a duelelwang e tla dirisiwa go thusa boramabole go iponela phatla kwa dikgaisano tsa mafatshe ka go farologana. Tshegofatso Malepa, PTV Sport, Gaborone. Monamisa mafoko wa lekgotla la Botswana Motorsport Association Motlalepele Majama a re fa lekgotla leo le lwaganwe ke dikgwetlho tsa madi gareng ga tse dingwe o itumelela gore ba kgonne go neela bapagami le bakgweetsi sebaka sa go iphadisanya mo dikgaisanong di le mokawana. Majama a boletse seo jaaka BMS ba ipaakanyetsa go tshegetsa kgaisano tsa ngwaga le ngwaga tsa National Motorsports and Flat Track Championships kwa Mopani Motocross ka mafelo a beke. Motshameko wa mabelo a dithutu wa Motorsport ke nngwe e lopang madimadi mo bontsing jwa sebaka e leng sekgoreletsi segolo mo tlhabololong le kgodiso ya one. Le fa go ntse jalo lekgotla la BMS le nelalwa ka gotlhe go ka tshegetsa dikgaisano di le 3 go ka neela ditlhopha le batshameki sebaka sa go ka tswelela ba oketsa maitemogelo a bone. So we combined the round 5 and 6 because nako se tsamaile. So normally re isa kgwedi le kgwedi ano ha re lebella nako e setseng e khutshwane. So di class tse leng gore taba di computer gone kwa tabele di 65ccs, 85ccs, 125s, di MX1, MX2 le di vets. So right now everything is going well. Our officials are on the ground as we speak. So we are doing the final touches. Challenges na go tsote kana nentse le mati. Kana to prepare the Mopani track, you need a lot of money. You need a plus or minus, about 30,000. That's when you can bring the track to the recommended standard. Kgaisano ya mafelo a beke e solofetse go ngoka bapagami ba dithutu ba feta 30 go tswa mo ditlhopheng tsa monogae ga mmogo le bangwe go tswa kwa Afrika Borwa. Mongwe wa bapagami ba ba kgatlhisang wa monana Adam Meyer a re go phadisana mo kgaisanong nngwe kwa Afrika Borwa bosheng go mo thusitse thata go ka itlhokoletsa e ya mo gae. I think it was 3 weeks ago in SA, I participated in the Round 7 MSA Nationals at Terratopia MX in Johannesburg. Ke ne ka tsenelela kgaisano ya Round 7 MX Nationals kwa Afrika Borwa mo dibekeng tse 3 tse di fetileng. Kgaisano e ne le mashetla mme nthusitse go ipaakanyetsa kgaisano e tlang. Look forward to this next race coming up, and then I must just have fun for every race that I go to. Kgaisano ya di-National Motocross le Flat Race e tla bona bapagami ba phadisana kwa lebaleng la Mopane e le ba bagolwane le banana ba lwela maemo mo dikarolong tse di farologaneng tsa dikuta tsa 50cc go ya go 450cc. Phoshaolo Pemlilo, BTV Sport, Gaborone. What's sejo senye ga se fete molomo a re be khutlo gone fa ka jana le kana go tsotlha tswela weekend tse rona moso ke yo. Welcome to Botswana Television Studios, where you